gihugu cy'ubutayu habayeho udusimba 9 tumeze nk'udusamunyiga. Twiberaga mu mwobo tugakunda gufashanya muri byose. Umunsi umwe haduka inzara, twa dusimba turasonza. Muri icyo gihugu habaga ibiti byera imbuto zimeze nk'amapera bita imikomamanga. Nuko twa dusimba dusohotse mu mwobo tubona umukomamanga weze neza cyane mu giti hejuru. Dore umukomamanga sha tujye kuwuhanura. Nibyo, nguriya tugende. Maze duhita twurira igiti tujya kuwuhanura. Wow, mbega ukuntu muhumura neza, ureze neza rwose. Twongeye kwahirira. Arawuhanuye. Mana we, dore sakabaka. Ubu nta byo kurya biri hano ra, biriya byana biramara iki hariya se? Nuko sakabaka ica rwa rubuto iraruguruka ntirigende. Mana we, kirawujyanisha. Tugikurikire. Samunyiga nkurikiye. Ekure, tuzira kuruna. Simbuka. Kwira nawe, fata. Twa dusamunyiga twose dufatana urunana twitendeka ku rubuto. Ariko sakabaka yanga kubireka. Reka nze nkwereke. Use nkuriki ko naniwe. Agasamunyiga kamwe kayambura urubuto maze twose turimanukira. Cyaje, akira. Urubuto rwanjye. Akira nawe, jugunya. Twa dusamunyiga dukomeza guhererekana urubuto, ariko sakabaka yitugenda. Zana. Maze bikojejeho amajanja urubuto rumwe. Twa dusimba twose tumanutse tugwa hejuru ya sakabaka. Ariko turanyerera turagwa. Iramuye. Maze irarangara no ku gikuta ngo pa! Ayiwe. Wow, urubuto rwacu. Ruzana. Twigende. Udusamunyiga twose turagenda twishimiye ko tugiye gusangira umukomamanga, maze dutangira kuwukina n'umupira. Ayiwe. Turarya iki koko? Muze kukutari. Ariko sakabaka ntiyari yapfuye. Nuko utaha yisekera. Sinjye wahera.